Mayong aga sa tanan, ari na part 2 na sa ngaton saka sa bukid para magkuha tas ang kape ni Kalinti. So, ari naman yung mga kalinti, no? Gasugod na kami hike. Oh, grabe ka. Very challenging. Hindi nyo ginipag-try at home, ha? Tini ka budlay. Ay, pagali, ah. Pag pa lang kami gasugod. Pero may mga stick na kami nga dala para sa ido. Basi matak. Kag extra man nga bulig para makataka kami sa bukid. Karon di gitigay. Pero na-notice ko, bago pa lang kasugod, ginahapo na ko. Hindi na kita fit. Pang romansa na lang kita. So makita niyo mga kalinti, mga manginginagyan. Pertika tarik. Pertika challenging na lugar. Don't try this at home, ha. War, okay ka lang dawar? Kaya mo pa? Ambala nga, hindi mo na kaya, ha? Kayopdan na ka. Maba ko. Kaabaho na ko. May mga po daw na mga amigo tadi, oh. Sila na ding hawak na din nila. Uy, maamo na sila kan maaba kami ni Karosi. Doon mga hunghang kami, may mga stick pa kami sila. Wala na yan. Naglabay lang kami, ah. Joseph! Oh, Joseph! Din ka na, Joseph! Joseph, din ka na! We're very deep in the forest now. I can hear some snakes and wild animals. Pero sa tuod lang makadto kami tuod sa farm. Sang coffee ni Kalinti. Pini Kalinti kundi ng farm gid. Pero grabe, we're so deep in the Amazon now. Gidi. Ay, grabe gid ang lakat-lakat mala namon sa jungle. Para lang niya sa kape nga kluwaon namon para sa inyo, ha? Na-realize ko bala mga Kalinti nga hindi gali amo na kahapos magkuha sang kape. Unless ikaw ako. Kay nahapusan na kuya, kay grabe kuya ka fit. Eme! Ay, buto. Doon tayo na tumba. Only mga professionals lang kaya hindi makaubra. Hindi nyo ginipag-try at home. I need to rest. Siyempre, may aras ang drama-drama effect, ha? Para si Kat. Eme! Pero samtang ako may mga steak, ang mga upod na mo, nagalagan lang yan doon sa wala lang. Doon lang sila sa downtown, ho? Perting ang mga resistensya ng mga kabataan, eh. Tama nga mo na yung mga estansya, eh. Doon lampusan ko sila sang steaks. Kung nga doon ka sa gadya sa inyo, ha? Samtang ako doon na budlayan, gig ko. Eme! Kalinti, mga 3 days na kami galakat, no? Finally, lapit na naging kami. Doon na kami kadlaw, wala tulog-tulog, dili-dili lakat. Wala kaon-kaon, wala inom-inom tubig. Pero para sa inyo kaya nun, wala mo malang ni ang makapainom sa inyo sang kape. Para sa inyo yung muong ko ni. Hindi na mag-inom sang kape ko pang pag-upload sa ulo. Bati ka mo to, kinanlan pag abot sang kape ko, dapat makadtog ka mo mag-launch ko, ha? Bow launch. Kay tilawan nyo gidya ang kape nga halin sa layo-layo nga lugar. Eme! At least bala no mga Kalinti, makita nyo kung ano kabudlay magkuha sang kape. May ara ka mo bala sang picture, hindi nga sige lang ka mo na higo. Ma-picture nyo bala nga, ay kagwapo, gidya siya pagsaka niya sa bukid. Ari kita si buong sa katubuhan. May kakabatsagan ko nga may tiger. Ito pa itong atong kato, ano, Ted, ano ning kalukuhan mo man? Gusto niya, reklamo na, oh. Right, if you can see this view, we are on top of the world now. We are the highest peak in the world. Wala sinabing Everest di. Pero normal lang ni Samon. Dito kuringan kami bilakat-lakat kami dito sa Mount Anoon. 3 times ni sa kataason sa Mount Everest. Ruti ka pa nabi-tabi kami na di. Kasi tuyawan kami bla. Tuyawan kami, kag base bala may mga armado nga mga tao nga magwa. Ay, kululbaan. Nadakop ko gidayon ang kapanghisa sa akon, mahambal ko nung, ikaw muna da bahala sa ila. Eme! Char lang na ado sa into, amo magambalambal kung pati kamo dayon. Ari ho, gapanghatag kami diya ho. Through the efforts ni Junison. Naan gapanghatag kami kay para na sa mga tao na gakinanlan. Pertinis Junison, panlagan sa guro barangay captain guro. Hindi ko lang di paghambalon sa vlog nga samtang galakat-lakat kami niga sound na di saya. Gaugayong na sa dugay pa. Oh, wala pa ta kalabot, pinapa ka minutes. Eme! Samtang si Sir Teddy agayom-yuhom lang boko ilinit gid do kanami guramuson sa iya kay do wala say nabudlayan kami do kay ililigit na kami sang kapoy ya. Dapat focus na kamo sa inyo nga diyan. Ha? Magkataw to. Oh! Kita nyo ang acting skills ko, ha? Dugay-dugay mo amo lang ko ni artista na ko, ha? Samtang ikaw nga gahisa ka, nga sige mo ko butong padalom.
Matubuan ka na lang yan sang kurikong kagbusyo sa imong liog. Amo na bala, kung may ara ka mo bala inspiration, i-inspire nyo balang lawas nyo rather than mapanghisa ka mo. Kay wala gid ka mo may malabot kung sige ka mo yan panghisa. Samtang ako yaw, ay, katawhay lang. Hiking lang sa bukid. Patawhay-tawhay, lagaw-lagaw. Harvest ang kape, kaghimo kwarta. Mula na iya kasimple, ha? Te? Arin na kita sa river, no? Pag ma-cross kita dito sa may taytay na yon. So, very difficult nga task. Pero himuon ko para sa kape. Sa kalintik nga kape. Ah, lamps ko. Drama-drama lang, para do dramatic. Samo na yung mga times, mga karintig, lakat-lakat na kami ni for 1 hour, no? Pero na niya kakapoy sa amon, pero Diyos ko, wala pa kami kalabuot yapon. Si Sir Junitson, nagpakugos na di, pero hindi ko lang pagpakita. So, makross na ta sa ilang nga taytay, no? Grabe ni nga taytay. Halin pa din isang World War II. At sa subong gatindog pa. Tapos, din welding, isang easy weld. Hindi ko ay na. Ito na. Dagaan nun ko pwede. So, makita niyo yung waterfalls, no? Niagara Falls na sa... Sa amo niya nga trip, damo-damo na kami nakatuan. May mga Niagara Falls na, may mga na kami Mount Everest. Kago, gabalans. Balance na yan. Nga kuno abi, bla. Daw sa Sercos, hasta niya sa 2,000 feet ang amon ginsaka, mga kalinti, para ta mo pabalon, para lang sa kape ni kalinti. Kaya chindi ka mo. Kaya kun bala natukiban nga ang kape gali, mas nami iya tubo kun ara sa cool, kag shaded nga lugar. Gani ang mga gapang utod asang kahoy, kamo pang utdon ko mga tiil nyo linti, kamo ang giraguba yung environment. Ang inyo bala pang utdon, ang mga sungad na lang bala kag mga bibig sa mga kutsukutsira nga kapalibot sa aton, hindi ang mga kahoy. Ina bala mga hangag kag mga lingango nga sige bala pang hilabot nga wala man ginahilabtan. Hindi iya nga ay ako ang inyong ginahilabtan nga gwapo yung nga daan sa akon kag manggaranon. May nasugatan pa kami di nga gahakwat sang humay ho nga hamak mo ang gilakat na mo niya perti kaya kakapoy siya may karga pa yang humay. Ay Diyos ko, do ako nakapoy siya pat siring ko kayod lang amo malang ginaiyang aton nga sikreto sa kabuhi magkayod kag maghimo sang paagi para maguswag ka. Ayun na to second bridge. May harap pa ta 45 ka bridge nga mabot. Duwa pa lang. Ginabutang-butangan ko na di portion nga gahambal-hambal ko kay kakapoy voice over. Do pero sa kakapoy sang paglakat-lakat di namon sa buka-bukiran di ho. Nga samtang galakat gahambal gid san uni matapos man. Do ka lawig-lawig na sa amon lakat hasta subong ari makabidigyapon sa may mga sapa di ho. Siling ko Sir Teddy san uta matapos nga karon dugay-dugay lapit na lang to lapit na lang gid ko matumba. Guys, ka 203 na ni nga river na namon. Pero kaya man gyapon. Sana kami ka oras ga hike, no? So amo ni kabudlay kuhaan ang kalinti nga kape. We have to respect kung paano kabudlay magkuha sang kape. Mga farmers ta, respect ta na. Ilaw-lahok magkuha sang kape. Patabok ta sa river subong. Ay sus dutayan lang madandog kag malampos ang guya ko sa baldusa. Sungi gid ko tani, Diyos ko. Pag lunch ko sa akon nga kape, sungi na ko. Bridge, oh. Choose namon nga magigibig iti adventurous kami mo. Pwede na tayo kagi lang ha. Pawais-wais man lang nimo kung dito kumagi mabasa akong sapatos, mabaho ang akong tiil, ma-turn off sila tanan. So nag-agi ko yung taytay, kay matawhay dito, nga dito gid sila gagi sa may mga buto, ay may man, oh guys, Diyos ko, ay buto, ay buto. Ay, damo yung mga kasapata ng amo na agyan bago kami kalabot sa Manila, Manila. Matyagan ko doon, nakalabot na kami sa Manila, pero hasta subong wala pa kami gyapon, kalabot, hala sige kami di gyapon, taklad, hala sige kami di gyapon, saka sa bato. Ano ni, do wala ni katapusan, ha, do ginainto talang ning lawas ta. Pero siyempre, pakita-kita gyapon nga do kuno abi kusog, kuno abi do hindi mapatay, kay para ma-inspire sila tanan. We are about 95% sa aton nga destination. Makita na di mga steady na mga kape. Kaya kita nyo, grabe yung inobra sa mga farmers. Munsaka pala niya. Usually they do harvesting. Malukdo sila and then balik sa banwa. So tamon ganyo, it took us 1 hour and 15 minutes na para makasaka lang. Di wala pa na bit-bit. Cellphone na namon nga bit-bit. Doon patay kami kakapoy. So next time nga mag-sip ka mo sa kape ni Galinte,
paminsaron nyo ang mga farmers na grabing effort. Pagti ako gwapo mo. Nan, amo gining inyo nga paminsaron ang kagwapuhon ko samtang gainom kamo sang kape nga perti ka namit nga exclusive lang ya sa kay kalinti. Kay insindi kamo, hindi nyo na ni matilawan nga kape sa iban kundi sa akon lang. Hindi na kamo magtilaw pa sa iban nga kape, ako lang. Kay gusto ko ako lang gidya ang masaksid, ang iban pang tapakan ko. Alright. Ari na ta sa Top Gid finally. After 1 hour and 20 minutes nga hike diri sa farm gid ni Sugar Valley ni Mr. Teddy. Mr. Teddy. Ari kita sa dalam sa mga sa shade grown siya ang coffee. Kay ginaprotect naman ang environment while nag-grow kita ng coffee. More nga shady siya kag rich ang atong biodiversity, nagdugang pag siya sa flavors ng coffee natin. So kung nami ang aton nga biodiversity sa area, somehow kami nga mga farmer nagabulig man kita sa pagprotehe sa environment natin. Kag pag jutay contribute kita sa reduction sa climate change na nag-apekto sa aton. Importante gid Ted nga alagaan lagi na aton yung environment no. Yeah, mo ginang It's a no-brainer, hindi na nang dapat i-discuss no kag paminsaran kay kinahanglan tagaan tagi na iya. Ga-explain pa ko gani ang linti nga karabaw nag-agi pa ho. Baw, nakulbaan man ta basi martuslok blang aton nga pusod. Sang iya nga sungay bla. Kung hindi ta magpahigad, so diri lang ta sa higad, may istorya tanay sa kamera samtang istorya man si Sir Teddy sa karabaw. Amo na ang aton ding experience. Speaking about ang aton nga environment na dapat alagaan tagi ng aton environment. Tami ang sabor sa kape ko nara sa shaded area, meaning damo trees. No, hindi to sagi pang utod ng aton mga kahoy. Kaya aton yung pinaka-concern. Kay kung damo kita nga mga pagsunin mga kahoy, mga native trees, tapos damo man kita sa mga pollinators, mga bees na dala, mga putsukan, ibang pa nga mga biyog na nag-pollinate sa coffee natin. Ang mga buyog nga gapulinate wala na ko tumayo kay Chindi, gahuuhuo na lang ko kay Perti na ko kakapoy kagagutom. Pero ang the rest is dapat kailangan gid alagaan ta ang aton nga environment. So stay tuned kamo sa part 3 nato no kay pakitaon ta kamo kung anong gid pangkaon din namo no. Gaan ta na kamo daan hint baboy ramo ha kag mga usa. Mga ido no gay kamo da pasundaya kay basi lutuon kamo namon ha. Char lang na mga ido ang ginakaon niya. Pag napalibutan na kami rin isang farm sang kape, so stay tuned kamo mga linti sa aton nga part 3 buwas nga adlaw ha. Hindi kamo da sa gihalin kay pang nampusan tagi kamo karon linti kamo karon.